Haʻu pē ki he matavai moʻui. Haʻu ai pē taʻe ha paʻanga mo taʻe ha totongi. Haʻu kia Sīsū toetuʻu ke mo fetaulaki. Haʻu ʻo hū he matapā ʻo e matanikolo. He ko hotau tōkaikolo kuo hau ʻi taimi mo ʻitāniti. Ke tau lotu. Sīsū, fakainu kimautolu ʻo taki ki he matavai moʻui, ke mau toutou utu ai ʻo nofo maʻu, pea mau kāfataha he melino, fiefia, maʻumaʻuluta ʻi hoʻo ʻofa taʻengata. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu ʻi he hoʻatā ni, ko e 590 e himi. Kolo ʻo e Tuʻi Langi, manaʻia ko Saione, ko e talanoa fungani ne kau atu kia koe. Folofola ʻa Sihova, ʻo ne fuakava pau, te ne ngaohi pē moʻona ko Siono kolo hau. Tā Safaia e tuʻunga, lanu e langi ia. Hoko hake ʻa Nitaua, ʻa e vaka mahuʻinga. Fakamalu mei ʻolunga ʻa e pōʻao mo e afi, ʻa e Sikaina he ʻOtua hono langilangi lahi. Veesi fakaʻosi. Hangē ko ha fale maama ʻene tuʻu moʻunga ē, fakaholo sioʻanga ha fonua fuapē, nau lalaka hono maama, ʻilo meʻa masani ai, ongo mai ʻa e taʻengata, kite ʻa e fonua kolana. Ko e meʻa ke tau lotu. Naʻa ku tokangaʻi hifo ʻi he polokalama ko ē, ko e Vainite, pea mo e polokalama ko eni, ko e lotu, ko e pongipongi ni, ʻi ai ʻa e vīsone ʻa Vaini, fakatatau ki heʻenau fiemaʻu ki heʻetau Vainite. Pea pehē mai ʻe he vīsone, ke maʻumaʻuluta, moʻui lelei, pea tolonga, pea ko e tuʻu ʻo taʻengata ʻa Vaini. Those of you who do not understand clearly the Tongans, I'll try to put it in English. It says here, for us to stand together steadfast as a people of Vaini, healthy and also stand forever. ʻOku ʻikai ke tau kei ʻi heni ke tau toe ō mai ʻo keli ha vai foʻou. Ko e vai ko ia kuo fuoloa hono keli ʻona ʻi he kelekele ʻo Maafu. Ko e taha ia e ngaahi meʻa naʻa ku fiefia lahi ai ʻaneafi, ko ʻetau lava atu ki Loʻama, ko e konga ʻa Alalate, kae ʻumaʻā Kalivalio, ʻetau houngaʻia, tau fiefia, ko e kau kolomuʻa ʻiate kitautolu, naʻa nau keli ʻa e vai ko eni. Pea kuo ʻosi tuʻu ʻa e vai ia. Ko hotau fatongia, ko ʻetau ō mai ʻo lotu fakafetaʻi mo kole ki he ʻEiki ke tokoni mai kiate kitautolu, ke tau hanga ʻo tata ʻa e matavai kuo keli, ke maʻa, ke tolonga ʻo taʻengata, ke inu ai ʻa e toʻutangata ʻamui mo e kahaʻu ʻo e fonua. And I believe that our responsibility is to come together as the people of Vainī, either from America, Australia, New Zealand, any denominations, ʻAhofitu, Māmonga, Uēsiliana. And I believe that we should come together and build a steadfast foundation of Vainī, and that foundation should be healthy, not only healthy, but it will last forever. Our responsibility is to help to continue on building this Vainī into the future. Fakamolemole pē taimi fekau. Ko e kiʻi hiva ʻa ʻAnau. Pea mo e Sea Sene. Ko e kiʻi hiva pehē mai te nau hiva, mahalo pē te nau hiva. ʻOku pehē mai, Amen, sing praises. Mau ō mai ke fakamoʻoni atu te mau kau he hiva fakafetaʻi ʻi he ʻaho fā ʻo Vainī. Ke tau lotu. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua ʻa e ʻAfiona naʻa ke hanga ʻo keli ʻa e vai, ʻa e vai ko eni naʻe tuʻu he manga tolu, ʻa e vai ʻo Sēkope. Ka kuo ʻosi atu e toʻutangata, toʻutangata. Pea fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai ha toʻutangata ke mataʻivalea ke tata e vai, ke tafe ʻa e vai ko ia, ke moʻui ai ho kakai, pea ke tolonga ʻo taʻengata. Mau kole, mau ʻunu mai ʻi he ʻaho ʻe fā ko eni ʻo hili. Mau ʻunu mai ʻe ʻOtua, pea mau kamata atu ia. ʻA e mau ongoʻi, ʻoku ʻi ai homau ʻofa ki he kau faifekau, ki he houʻeiki, ki he kau ngoue, kau ʻōfisa kolo, ki he kau malanga, ki he kakai naʻa nau hanga ʻo vakuvaku e vai ko eni ke feinga ke tata. Koeʻuhi ke mau ō mai toʻutangata ko eni ʻo inu ai. Ka mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, ko e kakai kuo holomuʻa. Ka ko kimautolu eni ko homau fatongia ke mau hokohoko atu ʻa hono vaku ʻo e matavai, ʻo tauhi ia ke maʻa, tauhi ia ke tafe. He ko e vai ko ia, ko e tafe mai ʻe he ʻAfiona. ʻOtua ē, mau fakamālō atu. Houʻeiki, nau meʻa heni, ko e taki ia ʻo e kiʻi kolo ko eni. He ko e kolo kotoa pē kuo pau ke ʻi ai hono taki. Ko e taki ʻoku fonu ʻi he Laumālie. Mo hono kakai ʻoku fonu ʻi he Laumālie. Mo hono fonua ʻoku laumālie moʻui. He ko e toluʻi meʻa ni ʻe ʻOtua, mau fakamoʻoni ʻi ho ʻao. Kuo fakakoloa ʻaki ʻa Vainī ʻa e taki lelei, ʻa e kakai lelei, pea mo e fonua lahi ʻa e taha pē ia ʻi he ʻOtu Tonga. Mau fakamālō atu ai ʻe ʻOtua kiate koe. Meʻa pē ʻoku mau kole ʻe ʻOtua, ke hangē pē ko e lea ko ia ʻa e fefine Samēlia ʻi he manga tolu, vai ko ia ʻo Sēkope. ʻEiki, tangataʻeiki, Fakamolemole. Kae foaki mai e vai ko ia maʻaku. Koeʻuhi ke u toe kei hela mai, ka u inu ia ke mapunopuna ʻi hoku loto, aʻusia ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻOtua ē, tali muʻa ʻemau feilaulau he ʻaho ko eni. Tali muʻa ʻemau polokalama he ʻaho ni. Fakamālō atu he meʻa kotoa pē. Mau tangi mo kole atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, tohi ʻa e ngaahi Saame, Saame 125. Kamata lau mei hono ʻuluaki ki hono nima ʻo e veesi. Saame 125. Ko kinautolu ʻoku falala kia Sihova, ʻoku nau hangē ko Moʻunga Saione ʻene taʻemauea, ka ʻoku nofo pē ʻo taʻengata. Hangē ko Selusalema ʻoku takai ʻe he ngaahi moʻunga, pehē ʻoku takai hono kakai ʻe Sihova mei he taimi ʻo taʻengata. He ʻikai nofo ai pē ʻa e sēpita ʻo e fai kovi ʻi he tofiʻa ʻo haʻa māʻoniʻoni. Naʻa hanga ʻa haʻa māʻoniʻoni ʻo mafao atu ʻe ala ki he kovi. Fai lelei ki he kakai lelei ʻe Sihova, pea kiate kinautolu ʻoku loto totonua. Ka ko kinautolu ʻoku pikoʻi honau ngaahi ʻalunga, ʻe kouna kinautolu ʻe Sihova ke nau ō mo e kau faikala, ke melino ʻa ʻIsileli muʻa. ʻĒmeni. Mālō. 4 e vahe, kamata lau mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ki he 18. Toe fakahoko atu. ʻUluaki Sione, vahe 4, veesi 1 ki he 18, ʻa ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. Pea ko ia, ʻi he meaʻi leva ʻe he ʻEiki kuo fanongo ʻe he kau Fālesi, tokua ʻoku fakaului kuo papitaiso ʻe Sīsū ha kau ako, ʻo hulu atu ʻi haʻa Sione. Ka talaʻehai naʻe fai papitaiso ʻe Sīsū ʻe ia, ka ko ʻene kau ako pē. Ko ia naʻa ne tuku pē ʻa Siutea, ʻo ne toe ʻalu mei ai ki Kāleli. Pea naʻe pau ke ne ʻasi atu ki he loto Samēlia. Pea ne hoko ai ki ha kolo ko Samēlia, ʻa ia naʻe ui ko Saika, ʻo ofi ki he potu fonua naʻe foaki ʻe Sēkope kia Siosefa, ko hono foha. Pea naʻe tuʻu ʻi he potu ko ia ha vai, ko e vaikeli ʻo Sēkope. Pea ko eni, kuo hela ʻa Sīsū ʻi he fononga, pea ne tangutu leva ʻi he ngutu vai, ʻi hono taimi naʻe feʻunga nai mo e 6. ʻIlonga naʻe haʻu ha fefine ko e Samēlia ke ʻutu vai. Pea pehē ʻe Sīsū ki ai, ʻE, mai siʻaku inu. He ko ʻene kau ako kuo nau ʻalu ange ki he kolo ke fakatau meʻakai. Pea lea ai ʻa e fefine Samēlia kiate ia, Ko e toe tala inu hā ē kiate au, ka ko e Siu koe, pea ko e fefine Samēlia kita? He talaʻehai ʻoku ʻuhi ha Siu ki ha Samēlia. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne meʻa ki ai, Ka ne ke ʻilo ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, pea ka ne ke ʻilo pe ko hai ia ʻoku ne pehē atu, ʻOmi haku inu, pehē ko koe ne ke fai ʻa e kole kiate ia, pea kuo ne ʻatu ha vai moʻui. Pea lea ai ʻa e fefine kiate ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai ha meʻa ke ʻutu ʻaki, pea ʻoku loloto ʻa e luo. Pea mei fē ai hoʻo maʻu ʻa e vai moʻui na? He ko e lahi koā koe ʻi heʻetau kui ko Sēkope, ʻa ia naʻa ne tuku mai kiate kimautolu ʻa e vai ni, pea naʻe inu mei ai ia, mo hono ngaahi foha, pea mo ʻene fanga manu. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne meʻa kiate ia, ʻA, ko ia kotoa pē ʻoku inu mei he vai ko ena te ne feituʻu, ka ʻilonga ʻa ia te ne inu mei he vai te u ʻatu ʻe au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne toe fieinua ʻo taʻengata. Ka ko e vai te u ʻatu kiate ia ʻe au, te ne tupu ʻi loto ʻi he tokotaha ko ia ko e matavai mapunopuna hake ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Pea lea ʻa e fefine kiate ia, ʻEiki, foaki mai ʻa e vai ko ia kiate au, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ku toe fieinua, pea uesia mai ki heni ke ʻutu. Pea meʻa ʻe ia ki ai, ʻAlu ʻo ui mai ho husepāniti, pea haʻu ki heni. Pea tali ʻa e fefine ʻo pehē, ʻOku ʻikai siʻaku husepāniti. Pea pehē ange ʻe Sīsū, ʻOku moʻoni pē hoʻo lea na, ʻoku ʻikai te ke maʻu husepāniti. He naʻa ke maʻu ha husepāniti ʻe toko nima, pea ko e tangata ʻoku ke maʻu ni, ʻoku ʻikai ko ho husepāniti, ko e moʻoni hoʻo lau ko ia. ʻĒmeni. Mālō. lotu ʻaloʻofa taʻengata. Fakafetaʻi. Mālō ʻaupito Hufangalupe, ko e ngāue ʻa e ʻaho ni. 563 e himi, ke tau toe hiva. Ko e hā e vai koloa, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e fē vai fakanonga, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻE ko e toki vai, vai mahuʻinga lahi, vai ola ʻo māmani, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e fē vai fakamaʻa, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻE ko e ngaahi angahala, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻE ko e toki vai, vai mahuʻinga lahi, vai ola ʻo māmani, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Veesi fakaʻosi, meʻa ko ia te u hiva ʻaki, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Lolotonga te u ʻi langi, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻE ko e toki vai, vai mahuʻinga lahi, vai ola ʻo māmani, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ka ui muʻa ke he kiʻi miniti fakalongolongo, ke tau fai ai ʻa e fakalaulauloto ki he ʻaho mahuʻinga tuʻunga e maʻunga kelesi makehe ʻo e ʻaho ni. Ke tau fai ai e lotu fakafetaʻi, koeʻuhi ko kinautolu naʻa nau fofoaʻi ʻa e fakakaukau ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Niʻihi kuo nau tō tau he hala fononga. Niʻihi kuo nau kei laumālie lelei. Tama Maʻafu Tukuʻiaulahi, Tevita ʻUnga, kau Māsela mo Tulutulu Mafua ʻo Kie. Fakaola Meilangi Fakafanua, ʻoku meʻite ʻa e louʻakau mo e veve ʻo e Hufangalupe, ke talia e tāpuaki ʻo ʻitāniti kuo tau aʻusia, ʻo hangē ko ia kuo kotofa ʻi hono ʻaho ni. Tau fai muʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho vai ni, ʻo hangē ko e polokalama kuo fokotuʻutuʻu, ke ne ui ʻaki kitautolu ʻo fakamāʻopoʻopo ki he malanga ʻo e hoʻatā ni. ʻOtua ʻo e mohu meʻa, ko koe ia naʻe tāvai mei he kamataʻanga, pea ke taki fononga ʻo fokotuʻu homau mālōlōʻanga, pea ʻomi ai ʻa e potu ni ʻo fakaʻilongaʻi Ko ia homau kolo, ko ia ʻa e potu ke fai ai ʻemau fakafeangai. Mau fakafetaʻi atu ʻo fakalaumālie lelei ʻa e ʻEiki Nōpele, Taʻahine Pilinisesi ki Aotearoa, tama ko Tēvita Unga, kau Māsela mo hona fale. Kau nōkafa ʻo e ʻEiki Nōpele, kuo nau tefua mai mei he tapa kehekehe ʻo e kolope. Kau taki lotu, tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ʻaho kuo ke fakahoko ʻamanaki ai. ʻAho naʻe fai e teu ʻa e tangata mo hono fokotuʻutuʻu, ko hono fakahoko ko koe pē Sātai. ʻOku mau ʻaka he langi kuo tau he ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio, ʻo fakahoko lelei ʻa e ʻamanaki ʻo e ʻaho ko eni. Maliu atu ʻo ʻanepōna mo hono kiʻi tau favai. Ko e fuʻifuʻi pē ʻo ha kelesi fakaeloto ke fakamaʻumaʻuluta ʻaki e siate pea mo e vīsone kuo fokotuʻu. Kia uouangataha, fiefia mo maʻumaʻuluta pea tuʻutai. Ka ke taki tonu kimautolu ki he vai moʻonia. Mau fakafetaʻi atu, ko e 2017, pea mo e ʻaho ʻo Vainī, kuo mau ʻi ʻaloʻofa taʻengata ke hake atu ai ki Moʻunga Tapu. Sihova fakamolemole, toe ʻomi mo ha ngaahi taʻu. Tau fetuku ha monū mo ha koloa ki he fale ʻo e ʻEiki Nōpele. Tauhi ʻa honau kakai, fai e tauhi ʻa e ngaahi vaʻangata kia Tupou. Kae ʻumaʻā houʻeiki, ʻe pehē ki he kāinanga ʻo e fonua. Mau fakamālō atu kiate koe, ʻo ʻomi moʻui e kau tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua kotoa pē kuo nau ʻaukai mei he tapa kehekehe ʻo māmani ʻo tulituli mai. Ko e mahuʻinga e tuʻunga fale. ʻE mau ʻi heni ke fofola homau fala, kae fai pē ʻa e talatalaifale ʻa e ʻEiki Nōpele he fakamaʻumaʻulutaʻanga ʻo e kakai. Ko ʻemau ʻunuʻunu atu mālohi ki he taloni hoʻo kelesi. Tāpuaki mai ʻa e ʻaho ʻo Vainī. Fai ai e fiefia mo e hākailangitau. Ka ko ʻemau kole ʻoku mau ʻomi mo ia. ʻEiki toe ʻomi mo ha ngaahi taʻu. Ke meesi mei loto langi na tokonaki ivi pea mo e kelesi. Fai ai ke mau fononga mo e fakamoʻoni ha potu pē te mau ʻi ai. ʻA e loto mamahiʻi meʻa mo e taukave ʻoku mau fai, koeʻuhi ko e ʻofa fonua mo e ʻofa lotu. ʻEiki tāpuaki mai ʻa e ʻaho ni, ʻi foaki ʻa e kelesi, ke mau fonu ai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu mo e potu toputapu ni. Tapu atu ʻEiki Nōpele Maʻafu, tama ko Tēvita Unga, kau Māsela, tulutulu mafua ʻa e ʻapi ko Ongokie. ʻEiki Fakaola, mei langi fakafonua, houʻeiki ʻo e fonua ʻoku tau kau fakataha, Maʻunga Kelesi ʻo e hoʻatā ni. Tapu ki ʻapi hala, kae ʻumaʻā e fale ʻo matāpule. Tapu atu Kavamoli, kae ʻumaʻā homou fale. Tapu ki he haʻa taki lotu, kau fakapaea ʻo e kosipeli he kolo ʻeiki ni. Tapu ki he kau tokoni ʻo e fatongia. Fakatapu atu ki he tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua ʻo e hūfanga lupe, kuo mou meʻa mai mei he tapa kehekehe ke fai ʻa e fetākinima ke ngāueʻi ʻa e vīsone, maʻumaʻuluta, moʻui lelei mo tuʻuloa Vainī. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae ʻatā moʻoku ke fū hoku kava taʻeʻamanekina kuo foaki he hoʻatā ko eni. Tama Tēvita Unga, ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe ko hoʻo fai pē koeʻuhi ko ho finemotuʻa ʻoku ke faʻiteliha ki ai, pe ko e lapasi au ʻe mātuʻa taki lotu ke tekeʻi mai ʻa e mamafa ʻo e fatongia ni. Ka neongo ia, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he ngaahi loto fale ʻo haʻa taulaʻeiki ʻo Vainī naʻe totonu kiamoutolu ʻa e fatongia ni. ʻOku ou laka fakaʻehiʻehi Pea u toʻo fakaalaala e fatongia ni. Telia ko e kapo au mo e fakapaea pē ki ho matāfanga ʻe Hūfanga Lupe. Ko hoku tala pē, ko e finemotuʻa faiefekau. Ke tuʻunga pē ʻeku vēkeveke ke fai ʻa e malanga ko eni, neongo ʻeku ongoʻi ʻeku taʻetaau. Ko e potu folofola ʻoku ou fokotuʻu atu ke tuʻunga ai ha fakalaulauloto e ʻaho Vaini he 2013, ke poupouʻi ʻaki ʻa e vīsone kuo fokotuʻu ke maʻumaʻuluta, moʻui lelei mo tuʻuloa ʻa Vaini. Ne fakatoka pē he kau taki lotu ha vīsone ngāue mei he 2013 ke mau ngāueʻi ʻa Vaini ko e konga ia e tofiʻa ʻo e ʻOtua. Pea u poupou ki ai e Kosipeli ʻa Sione vahe 4, pea ko e veesi 12 ki he 14. He ko e lahi koha ko ē heʻetau kui ko Sēkope, ʻa ia naʻa ne tuku mai kiate kimautolu ʻa e vaini, te ne inu mei ai ʻe ia, mo hono ngaahi foha, pea mo ʻene fanga manu. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne meʻa kiate ia ʻo pehē, Ko ia kotoa pē te ne inu mei he vai ko ena, te ne toe fieinua. Ka ʻilonga ʻa ia te ne inu mei he vai te u ʻatu ʻe au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne toe fieinua ʻo taʻengata. Ka ko e vai te u ʻatu ʻe au, ʻe tupu ia ʻi loto ʻi he tokotaha ko ia ko e matavai mapunopuna ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Ko ʻeku kaveinga, ko fē koā he vaini mo e vaina ʻoku tolonga ʻo taʻengata? Ko fē koā he vaini mo e vaina ʻoku tolonga ki he moʻui taʻengata? Ko e Saame naʻa ku fili ke tuʻu māhanga mo e Kosipeli ʻo e ʻaho ni ko e 125 e ngaahi Saame. Ko e Saame ni ʻoku faʻo pē ʻi he kato ʻe taha, mei he Saame 120 ki he Saame 134, ʻoku ui kinautolu ko e Saame ʻo e ʻAlu Hake. Ko e fakakaukau ʻo e ngaahi Saame ʻo e ʻAlu Hake ʻoku haʻaki ia he kakai ʻoku fonu kelesi honau loto, vēkeveke ke fai ha fakafetaʻi mo ha fiefia ke tuku kolōlia. ʻOku hangē e fakakaukau ʻo e Saame ʻAlu Hake ko ha kau ngāue vaka naʻa nau nofo pē ʻi ʻAna, pea ongona mai mei he fakataulama e niu vākai, ko e taulanga ē kuo ofi. Pea ʻoku nau ʻalu hake fiefia ki funga vaka ʻo fai ai e fakafetaulaki e kau ngāue ʻAna mo e kau ngāue ʻo funga vaka. Pea ko e lea pē ʻoku ongona mai, fakafetaʻi, kuo tau mei tūʻuta ki taulanga. Ko e fakakaukau pehē ʻo e ngaahi Saame ni, ko e Saame ʻo e ʻalu hake mei Pāpilone, mei he fale pōpula, ke hake ki Selusalema, ʻa e kolo naʻe toka ai ʻa e loto. Ko e kolo ia ʻoku fai ki ai e fakanaʻunaʻu. Ko e kolo ia ʻoku toka ki ai ʻa e ʻamanaki. Pea ko e taha ʻo e Saame 125 he ngaahi pupunga Saame naʻe faʻu ʻe Kingi Hesekaia. Ko e Saame naʻa ne faʻu naʻe feʻunga mo e Saame 70 ni kotoa pē he ngaahi Saame ʻo e ʻalu hake. Pea mahino pē ko Hesekaia, ko e tokotaha ia naʻa ne keli kolo ʻo ne ngaohi e ngaahi tāneli ʻi he fuʻu kolo hau ko eni ko Selusalema, ko ʻene haʻao ha ngaahi matavai ke mālūlū ai e fuʻu kolo ni ʻa Selusalema ko e ʻofaʻanga. ʻO fenāpasi pē ia mo e fakafetaulakiʻanga ʻo e tālanga ʻoku fai ʻe he fefine Samēlia pea mo Sīsū, ʻena aʻu mai ki he vaikeli ʻo Sēkope ʻo fai ai ʻa e pōtatala ni. ʻOku ou mālieʻia he fakafetaulakiʻanga ʻa e ongo ʻa Sīsū pea mo e fefine Samēlia. Ko ʻena aʻu mai ki he vaikeli ʻo Sēkope, pea fai ai ʻa e felāfoaki. Ka ʻoku ou mahuʻingaʻia he taimi naʻa na fakatūʻuta ai ki he vai. Pehē he talanoa ko e 6 ʻo e houa. Ko e taimi ia naʻa na fetaulaki atu ai. ʻAlu atu e kau ako ki loto kolo, ke fai ha kumi meʻatokoni maʻa Sīsū. Kae lepa he matavai ʻo Sēkope. Aʻu mai e fefine ni ko e fai ʻene ʻutu vai. Ko e houa ʻe 6 eni. Ko e 6 e houa eni ʻoku fai ai e fakafetaulaki. Pea ʻoku mālie ʻa e fetakai ʻa Sīsū pea mo e fefine ni he ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻo e tālanga he matavai ni. Ko e ʻuhinga ʻena tālanga, ko ʻena keʻi pe ko hai ʻoku ʻoʻona e matavai. Fakamatala atu e fefine Samēlia ko e tuku fakaholo ʻena meia Sēkope. ʻOange kia Siosifa. Ka naʻe ʻikai fie ʻeke ia ʻe Sīsū pe ko e vai ʻo hai. Ka ko e anga ia ʻetau takitaha mamahiʻi ʻa hono matavai. ʻOku pehē pē kumi vai ʻoku tau fai. Pe ʻoku moʻoni koā ʻeku maʻu pe ʻikai, naʻe fai e nofo ʻi Hūfangalupe, pea fai e hiki mai ʻa e kāinga koeʻuhi ko e mahuʻinga e ngaahi matavai. Ka ko e mālie e tālanga naʻa na fai, he naʻa na kaveinga taha pē ko e fieinua. Ko e lepa ʻa Sīsū, ko e kole naʻa ne fai ko e fiemaʻu inu. Ko e ʻuhinga e haʻu ʻa e fefine ni ko e ʻutu vai ko ʻene fieinua. Ko e fieinua ʻa Sīsū he kuo ongosia, he ko e toe foki e malanga mei Siutea ʻo kolosi tuʻu mai Samēlia ke foki ki Kāleli. Ka ko e haʻu ʻa e fefine ni ko e fieinua ʻoku hoani ua. Fieinua hono matelie kae ʻamu atu ʻa e fieinua hono laumālie. Pea ko e faʻahinga fieinua eni naʻe fakafetaulaki ai kinaua ki he matavai ʻo Sēkope. Kole atu ʻa Sīsū, ʻomai siʻaku inu. Mahino pē he talanoa, ko e fefine ni naʻe ʻi ai hono loto. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ne tuʻu atu. Naʻe fai ʻaki ʻene fakalaukau ʻa e faʻahinga tali fakapuhopuha naʻa ne fai ki he tangata ni. Hala haʻane misi ko hai ia. Fieinua pea ke haʻu, ko fē haʻo meʻa ke ʻutu ʻaki. Kamata hono fakahinohino ʻe he fefine ni ʻa Sīsū. Ko koe ko e Siu. Ko au ko e Samēlia. ʻAne teitei fē ia ha kole inu ʻa e Siu ki he Samēlia. Kāinga, ko e taha ia e mahuʻinga e fakamaʻumaʻuluta ʻo e vīsone kuo fakatoka. Ke fakakāinga e mamahiʻi fonua. ʻOku mahino pē ʻoku ʻi ai e kakai tānaki mai ʻo e kolo. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ko e ngaahi tefitoʻi fāmili pau. Ka ʻoku fai ai e veipā pea ʻoku faʻa hoko ai e longoaʻa. Ko hono fakahilihiliʻi ʻa kinautolu naʻe ʻikai tupu tonu ki he ngaahi tuʻunga fale. Taimi naʻa ku teuteu ai ki he malanga ni, ʻoku ou manatu ki he fakahāhā ni ʻa e ʻEiki Nōpele ʻo Haʻateiho. Ka ui ha ngaahi tānaki tuʻunga ʻa e ako, pea ʻikai toe ha ngaahi motu ʻo felālāveʻi hono ui ki ai. Mo e fakalaunoa kau teʻeki sio e fānau ia ko fē motu ko ia. Ka toki fakamuimui mānoa mai ki he kolo. ʻOku ou tui pē au tama Maʻafu, ko koe ia ko e tama laumālie lelei. ʻOku ui pē meʻa kotoa lelei, mo e toe sai ange, ʻoku ke kei laumālie lelei pē koe ia. Ka ko e faʻahinga meʻa ia naʻe moʻua ai ʻa e fefine ni. Ko ʻene feinga ke fakahinohino ʻa Sīsū ke ne ʻilo hona kehekehe, koeʻuhi ko e totonu ki he matavai. Taʻomia he fefine ni ʻoku na fakatou fieinua lōua pē. Naʻe ʻikai taumuʻa ʻa Sīsū. fai pē ʻene kole, ʻomai muʻa fefine siʻaku inu. Ko e feinga ʻa Sīsū ke fakamākona atu ʻa ʻene fieinua, kae ala atu ki he tuʻunga meʻa ʻoku tuʻunga ai ʻene fieinua ʻoku vivili ange. Kamata ʻa e tālanga naʻa na fai. Pea fakatokangaʻi ʻe Sīsū ʻa e meʻa ʻoku tuʻunga ai e fuʻu fieinua vivili ʻa e fefine ni. Pea ne kamata ke folahi atu ʻa e moʻoni ʻo ʻene fie tokoni. Fefine, ko e vai ko eni ʻoku ke ongosia mai ke utu, te ke toe fieinua pē koe. Ka ʻoku ʻi ai e vai ia te u ʻoatu ʻe au. Ko e vai ia, he ʻikai te ke toe hela mai koe he ono ʻo e houa. Ko e vai ia, he ʻikai te ke toe fiemaʻu koe ha meʻa utu. Ko e vai ia ʻoku tolonga ia ʻo taʻengata. Fekau ʻe Sīsū, ʻalu muʻa ʻo ui mai ho husepāniti. Tali ʻe he fefine, ʻikai ʻi ai haku husepāniti ʻoku. Tā ko e fieinuaʻanga ia ʻa e fefine ni. ʻO maha ʻangoʻango, hūfanga he fakatapu, hono matelie ʻi māmani. Fieinua pē hono kakano ki he holi ʻo e kovi, kakano ni ʻa e fungi e moʻui. Tā naʻe ʻuhingaʻanga ia e fakafetaulaki ʻa Sīsū ki he fefine ni, ke fakainu ʻaki ia, ʻo fetongi ʻa e vai, ʻa e vai naʻe nofo ai. Tonu hoʻo tali fefine. Tonu hoʻo tali. Kau tuʻuaki atu muʻa au ʻa e vai. ʻA e vai ʻoku ʻuhinga ai ʻeku vivili atu. ʻOku ʻikai ko e vai te u ʻoatu ko hoʻo fakamaau. Ko e vai te u ʻoatu ko e fakafaingamālieʻi koe. ʻOku ʻikai ha taha ia ʻe tōmui mei he matavai ko ia. Ko e matavai ia he ʻikai toe tata, hūfanga he fakatapu, ʻoku ta silo maʻu ai pē. He ko e keli vai ko ia ʻoku kei talanoa. ʻA hono ngangatū pea mo ʻene moʻoni, ʻo ne hāhā holo ke fakamoʻoni. Naʻe ʻikai keli ia ʻi he kelekele pe he fonua. Naʻe ʻikai ʻi ha pā maka. Ka naʻe keli ia ʻi he mafutefua ʻo e vakavakaʻofa ʻo Kalaisi. Ko au eni ko e vai. Ko e vai te u ʻoatu ʻe au. Ko e vai ʻoku mapunopuna he loto. Ko e vai ʻoku ʻikai lava ia ʻo taʻofi ʻa ʻene ngāue mai. ʻOku ʻikai ko e vai fakataimi ke hangē ko e lea ʻa e tohi Palōvepi. ʻOku ne fakakula ho fofonga. Pea ʻoku ne ngaohi koe ke ke lea tauʻatāina. Ka ʻoku taimi siʻi pē pea mole ia. Ko e vai ʻe te u ʻoatu, ʻoku kehe ia. ʻIkai ngata ʻene mapunopuna ʻi loto, ka ʻoku fakaiku ia ki he moʻui taʻengata. Ko e mālieʻanga ʻo e fefine ni, ko e tonu ʻene toʻu vai. Sīsū, foaki mai muʻa e vai ko ia maʻaku. Pea ko e fakaafe ia ʻo e vaini tei ʻo e 2017. ʻEiki Nōpele, Tama Tēvita ʻUnga. Neongo e fele ʻa e vaini ʻi homo tofiʻa, ka ʻi ai pē ʻa e tanumia e ngutu vai ia, ʻe toe kole pē ha tokoni hoʻo kau tangata ni. Ko e keli vai ʻa ʻitāniti ia. Naʻe ʻikai keli ia ʻi ha makatuʻu. Ka naʻe keli ʻe he vakavakaʻofa ʻo Kalaisi ke tulaki ke ʻatā e Siu mo e Senitaile, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha sola pe ʻaʻahi ha tangataʻi fonua, kae ʻatā ki ha taha pē ʻoku haʻu fie haʻu ke inu he matavai ko ia. Ko e fakafiemālieʻanga ia ʻe Sīsū ʻa e loto e siʻi fefine. Naʻa ne foaki, naʻa ne foaki ai. Pea ko e fakaʻamu ʻe 2017 ni, ke tau kaungā kole muʻa kia Sīsū, fakainu kimautolu mei he vai ko ia, ke ʻoua naʻa mau toe kē he vai keli ʻo Sēkope, ke moʻoni ʻa e punake, moʻoni ko e kovi au, heʻikai te u faʻa fufū hoku hingoa ko Sēkope, mahino ʻeku palakū. Tā ko e vai keli ʻa e fekeʻikeʻi, ko e vai keli ʻa e fetuhuʻaki, ko e vai keli ʻa e tauaki tangata, ko e vai keli ʻa e tānaki tuʻunga fakamatelie. Ka tau hiki fū muʻa ki he vai keli ko eni, ko e ʻEiki kae anga fakatuʻi, ko e tokonaki ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ka naʻa ne hifo ʻo hoko ko ha matavai mapunopuna ke ngāue ʻi loto ʻi haʻa Kalisitiane ʻo fakaiku ki he moʻui taʻengata. ʻIlonga ia te ne inu mei he vai te u ʻoatu ʻe au, ʻikai ʻaupito te ne toe fieinua ʻo taʻengata. Ka ʻi ai ha fefine mo ha tangata, ʻisa, ko e ʻaho ʻetau inu mei he vai ko eni, ko e ʻaho ia ʻe nēkeneka hotau loto. Kuo ne tupangi ʻa e matapā ʻo langi, kuo ne ʻomi ʻa e fonua mo e tofiʻa. Ko e vai ia ʻoku mapunopuna ia ʻi loto. Pea ʻoku mapunopuna ʻi loto, ʻikai ngata pē ʻete fakafotungofua ʻi taimi fononga tuʻamelie, he ʻoku fakaiku e vai ko ia ki he moʻui taʻengata. Ko fē koā he vaini mo e vaina ʻoku tolonga iku ki he moʻui taʻengata? ʻĒmeni. Folofola himi. Fakakakato ʻaki ʻa e malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni. 360 himi, mou fakamolemole ka mou meʻa ke tau himi. Ko e fieinu au Sīsū kiate koe. Ko e matavai koe, pea moʻui maʻu pē. ʻEiki fakamaʻa au mei he ʻohia. Ka ne tafe maʻu ai pē hoku loʻimata, te u feinga maʻu pē ke u fai ki he ngāue. ʻE ʻikai te nau ʻaonga ke fakamaʻahia. Pea mo e masiva. Ka kuo piki maʻu e ʻEiki ki he kolosi. Sīsū, fakamoʻui ʻa hoku laumālie. Veesi fakaʻosi. Pea ke maluʻi au ʻi heʻeku moʻui. Pea mo ʻeku mate ke ke ungakiʻi au. ʻE Sīsū angaʻofa, ke ke taukapoʻi au. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai ia, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo lotoʻā ki he ʻofa ʻi he fakataha ni, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.